Раз, раз, два, три. Песню запевать. Орленок, орленок, лети выше солнца, небе высоко гляди. На небе умолкли веселые осы, я остался один. Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз, стой, раз, два. Нас равняй. Смирно. На месте шагом марш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Шагом марш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Щеку наш челяк. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Мы шагаем весело, дружно и отважно. И пчелы к труду. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Раз, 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 два, три. Песню запевать. Солнечный круг, небо вокруг. Это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет. Это наш отряд. Будь здоров, всегда здоров. Будь здоров, всегда готов. Наши лучшие друзья. Солнце, воздух и вода. Раз, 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 два, три. Раз, раз, два, три. Ыҥырыллар ахсыс бытылаах бөлөҕө баһаалыста. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз. Ыҥырыллар алтыс А кылаас бөлөҕө баһаалыста. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. Бу манан иннигэр Сүнүн аһылыктан ааҕабыт. Этэрээт старосталара Кэскил сүбэтин салайааччытыгар рапорт биэрэргэ бэлэмнэниҥ. Бүгүҥҥү анал түмсүүбүт ананар бэһис сыла үөрэнээччилэрин Кэскил тэрилтэтигэр Кэскил тэрилтэтин үбүлүөйүн аатын сүгэр күннэригэр уонна тохсус класс үөрэнээччилэрин сырдык саастарын киэҥ аартыгар атаарар күммүтүгэр ананар. Билигин алтыс А кылаас Кэскил тэрилтэтин бөлөҕүн старостата рапорт биэрэригэр ыҥырабын. Алтыс А кылаас старостатын бөлөҕө баһаалыста рапорт биэрэригэр ыҥырабыт. Командир. Алтыс А алтыс А Алтыс А кылаас бөлөҕө анал түмсүүгэ бэлэм. Алтыс А Анал түмсүүгэ бэлэм. Вольно. Сэттис А класс старостатын Сэттис А класс Түмсүүгэ, кэскил түмсүүгэ бэлэм. Арапай берде жака болуя. Сэттис Б класс старостатын Сэттис Б класс анал түмсүүгэ бэлэм. Вольно. Ахсыс А класс үөрэнээччилэрэ. Ахсыс Б класс үөрэнээччилэрэ. Ахсыс Б класс бөлөҕө бэлэм, стройга бэлэм. Вольно. Кэскил оҕо тэрилтэтин чилиэнин чилиэттэрэ бу анал түмсүү Кэскил тэрилтэтигэр билэллэр. Арааппары биэрдэ сүбэ салайааччыта Асхаян Өстө. Оҕолор болҕойуҥ болҕойдуҥ чуумпурдугут уонна Бу оҕо тэрилтэтин анал түмсүүтэ оҕолор мээнэҕэ буолбат, эһи оонньуу күлүү курдук санаабат оҕолор. Чилиэттэринэн буолар күннэригэр ананар уонна тохсус кылаастары тымтык саастан ситэр сааска атаарар күммүт буолар. Оҕолор биһиги оскуолабытыгар бу ааһан эрэр сыл элбэх былааннаах үлэни уонна кэлэр сылга элбэх киэҥ далааһыннаах үлэни биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кириллович Аммосов сүүс сааһыгар сааһын көрсөн туох үлэбитин киэҥник ыытарбытын эрэйэр. Бу оскуолабытыгар үһүс сылын Кэскил тэрилтэ чилиэттэригэр икки ардыларыгар анаан күрэхтэһии ыытылла сылдьар. Бу күрэхтэһиигэ Бэһистэн бэһистэн 11 кылааска диэри бэһистэн 11 кылааска диэри күрэхтэһии ыытыллар. Бу күрэхтэһиини быйылгы үөрэх дьылыттан учком чилиэттэрэ салайан ыыталлар. Бүгүн биһиги анал түмсүүбүт саамай күүппүт чилиэттэринэн буолаллар былырыыҥҥы начальнай кылаас үөрэнээччилэрэ Кэнчээри тэрилтэ бөлөхтөрө буолаллар. Билигин ыҥырыахайын Кэнчээри тэрилтэ бэһис А кылааһын бөлөҕүн ытыс 90 ытыс тыаһынан көрсүөҕүн Кэнчээри Кэнчээри хорсун, кэнчээри кырдьыксыт, үөрэхтээх буоларга дьулуһар. Кэс тылбыт Доҕордуу буолуохпут, барыны кыайыахпыт. Ырыаны тардын. Икки тэрилтэбит тохсус кылааһын чилиэттэрэ көрсүөҕүн тохсус кылаас Кэскил тэрилтэ чилиэттэрин баһылыктар. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. лучшие друзья? Солнце, воздух и вода. Раз, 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 два, три. Песню пронеси. Вместе с кострами синие ночи мы пионеры, дети рабочие. Лишь пионеры всегда готовы. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз. Подряд. Стой. Раз, два. Кэскил оҕо тэрилтэтэ пионерскай тэрилтэ утумнааччыта буоларын быһыытынан эһиги пионерскай тэрилтэ үчүгэй өрүттэрин барытын бэйэҕитигэр ылыныахтааххыт. Ол курдук пионердар үгэстэринэн куруук дойдум норуотун иннигэр куруук мэлдьи бэлэм буоларга Кэскил оҕо тэрилтэтин үлэтин атахха туруорарга дьулуохтааххыт. Билигин Сахаяна бэһис сылаас үөрэнээччилэригэр андаҕар тылы хатылатыаҕа. Бу хатылатарыгар эһиги дорҕоонноохтук, дорҕоонноохтук улаханнык хатылаан иһэҕит бэһис кылаастар. Болҕойон истиҥ. Төрөөбүт дойдубун көмүскүүргэ, күүскэ таптыырга андаайабын. Төрөөбүт дойдубун көмүскүүргэ, Күүскэ таптыырга андаайабын. күүскэ таптыырга андаайабын. Кырдьаҕаска көмөлөһөргө, кыаммакка өйөбүл буолуом диэн андаайабын. Кырдьаҕаска көмөлөһөргө, Кыаммакка өйөбүл буолуом диэн андаайабын. кыаммакка өйөбүл буолуом. Тэрилтэ үлэтигэр көмөлөһүөм, саҥаны айарга дьулуһуом диэн андаҕайабын. Үүммүт күҥҥэ эппиэттээх уонна долгутуулаах мүнүүтэбит тиийэн кэлэр. Билигин бу Кэнчээри тэрилтэлэрэ, тэрилтэбин чилиэннэрэ, ол эбэтэр бэһис кылаастар, бэһис кылаастар бүгүн Кэскил тэрилтэ чилиэннэрин аатын үрдүктүк сүгэр күннэрэ буолар. Билигин бу биһиги историябыт хаамыыта буоларын быһыытынан кыһыл бэлиэбитин чээлэй кыһыл хаалтыһы аҕар хаалтыһы түөстэригэр баайыахтара, баайыахтара тохсус кылаас чилиэттэрэ баһаалыста баайалларыгар көрдөһүөххэйиҥ. Күндү кэскил тэрилтэ чилиэттэрэ, кэс тылбыт Күндү кэскил тэрилтэ чилиэттэрэ, кэс тылбыт Доҕордуу буолуохпут, барыны кыайыахпыт. Дьарыктан дьаһан дьулус диэн бары чэстээҕитигит буолбатах да олор. Хатылаабатахпыт Биэхэппэтэхтэридин былырыын эппиппит бытта быйыл утун хатылаабатым Бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыан, тулалыыр эйгэҕэ амарах санаа туругурарын туһугар бэлэм буоларга дьулуһуҥ. Бэлэм буоларга дьулуһабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Кэскил тэрилтэ чилиэттэрэ буолбут күннэринэн эҕэрдэлииллэр тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ. Тылы биэрэҕин тохсус кылаас үөрэнээччилэригэр. Тигэр саҥа киирэр оҕолору ис сүрэхпиттэн үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Төрүттээх сири харыстаан, аатын-хаан да түһэн биэримэ. Эһиэхэ көхтөөх, көрдөөх үгэни, үчүгэй үөрэҕи, көрсүү-сэмэй бэрээдэги баҕарабыт. Куруук түмсүүлээх, дьоллоох буолуҥ. Бүгүҥҥү анал түмсүүгэ тохсус кылаас үөрэнээччилэрин тымтык саастан атаарар Ситэр сааска үөрүүлээхтик атаарар күммүт. Кинилэр мэник-тэник саастара ааһан, олох саҥа кэрдииһигэр үүнэр-сайдар, билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир, ситэр саастара саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Билигин бырааттаргыт эһиэхэ аныыллар, болҕойон истэргитигэр баҕараллар. Бэһис кылаастар уолаттарын Толорууларыгар эһиэхэҕэ хаалбыппыт. Үөрүү таланнара, күтүү үөрүү таланнара тымтык сааспыт сыыйа-баайа сыыйа-баайа ааһан иһэр өссө өссө биир өссө биир үлэттэн тэр ылыллар үөрүү үөрүү-көтүү Ситэр саас эһигини көрсөн, суруккут өссө эппиэттээхтэр, билиигит өссө үрдээтэ, көрүүгүт өссө кэҥээтэ. Ситэр саас эһигини көрсөн, бэйэни бэйэ сайыннарыы, бэйэ кыаҕын ситэрии. Үөрэххэ үрдүк билиилээх, үлэни сатыы кыайар. Уонна кэскил хаһыатта ыытыллар араас конкурстарга кэскил хаһыаты сөбүлээн ааҕар оҕолору бэлиэтээн аһарыахпытын баҕарабыт. Оннук биир чилиэнинэн тохсус кылаас үөрэнээччитэ Петров Виталий буолар. Киниэхэ биһиги оҕо тэрилтэтин аатыттан грамота туттарарбытын көҕүлэ. Биир Биһиги кэскил хаһыаппытын уонна улууска республикаҕа ыытыллар конкурстарга ситиһиилээхтик кыттар, кини айар дьоҕурун бэлиэтээн, киниэхэ анал бирииһи туттарбыттарынан уонна оҕо тэрилтэ чилиэттэрин, салайааччыларын ааттарыттан кини дьоҕурун иһин грамотаннан наҕараадалыыргытыгар Таня Петроваҕа көрүллэр. Биһиги тэрилтэбит үлэтин уонна оскуолабыт үлэтин улуускай күүстэригэр көмөлөһөн биһиги үөрэнээччи операторбыт Алик Юрьевич баһаалыста киниэхэҕэ Республиканскай конкурска уһуй конкурска бастакы миэстэни ылан бу улуус аатын аатыппыт уонна улууска Хатырык оскуолатын биһирэппит үөрэнээччиннэн кэскил тэрилтэ чилиэнинэн буолар Катя Аргунова киниэхэҕэ грамота. Уонна туристическай субботтарга, ыһыахтарга активнай кыттааччы биһиги чилиэммит Дима Сивцев киниэхэ грамота туттарбыт. Бу маннык курдук үчүгэй үлэлэр, ситиилэр, кэскил тэрилтэ чилиэттэрэ тохтуулаахтар, тымныы саастан кинилэр ааһыннар ситэр сааска тахсаллар. Биһиги кинилэргэ бу мэник-тэник саастара ааһан өссө биир үктэл ылыллан бэйэ-бэйэни салайыныы уонна бэйэ кыаҕар эрэнии санааны бөҕөргөтүү кэмигэр үктэммиттэринэн кэс тылбытын кинилэргэ туттарыаҕын баһаалыста алтыс сэттис кылаастар кэс тылы туттаралларын көрдөрүөҕүн. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн истиҥ иһирэх алгыс ырыатын Аныахтаах фольклорнай кружок чилиэттэрэ Баһаалыста ыҥырабын. Биһиги эмиэ курдук пионер буола сылдьаммыт, маннык оскуола саалыгар киирэрбит, сбордаан турар, сбордуур этибит. Ол саҕана уонна биһиги эйэтэннээн сылдьахпытына, бэрээдэкпит наһаа мөлтөөн эрэр оҕолор. Баһаалыста ити кыра оҕолор табаарыстаргын Так, чуумпурдубут эрэ оҕолор. Ити оҕолор бүгүн оҕо оҕо кэнчээри тэрилтэттэн тахсаҥҥыт кэскил оҕо тэрилтэтигэр киирдигит. Бу үөрүүлээх күммүттэн эһигини оскуола администрациятын аатыттан итиитик истэтигэ эҕэрдэлиибит. Оҕолор, эһиги бу кэскил Күндү тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ! Эһиги тымтык сааскыт томточчу ситэн, силигилии сайдар ситэр сааскыт туолбутунан администрация туттан итиитик эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Эһигини күүтэр эрчимнээх эдэр саас. Бу ситэр сааска эһиги бэйэҕитин бэйэҕит дьаһанар кэмҥит. Эһиги кыра табаарыстаргытын кыра оҕолору салайар, үөрэтэр кэмҥит. Эһиэхэҕэ мин баҕарыам этэ бу үөрэххитигэр ситиһиини, кытаанах доруобуйаны уонна билиигитин, көрүүгүтүн, өйгүтүн-санааҕытын салгыы сайыннараргытыгар. Эһиги ыра санааҕыт үөрэҕи кытта сиэттистин, олоххут олугун үөрэхтиин сибээстээх. Итинник этэн туран, эмиэ оскуола үөрэхтээхтэн бэлэхтиир Эрчимнээх эдэр сааспытыгар кэлиэхтэр. Буолар күнү көтөрдөр күннэрэ диэн тематическай вечербитин саҕалыыбыт. Так бүгүн биһиэхэ бу тематическай вечергэ фойеҕа кинигэлэр быыстапкаларын оҥордубут уонна үөрэнээччилэр өйтөн суруйбут хоһоонноро, кэпсээннэрэ тураллар. Олору көрүөххүтүн сөп. Ону таһынан бүгүн биһиги оскуолабыт таһынааҕы ити кыра аҕыйах мастарбытыгар чыычаахтаргынан остуол уурдубут. Ити остуоллары эһиги бары көрө сылдьыах тустаахтаргыт. Анна холобура хаар түспүт була тэбээн ас кутан. Так, итини бүгүҥҥү уруокка сэттис булар ыйаатылар, ол иһин сэттис булар самый главный ответственный курдук буолуохтаахтар. Биэчэрбит бастакытынан биһиэхэ көтөрдөр тустарынан кылгас бэсиэдэ буолуоҕа. Так, Степанова Оксананы кытта Анна Кирсановна ыытыахтара. Ол кэнниттэн өйтөн суруйууга түмүк оҥоруохпут. Онтон кылаастарынан икки бөлөх харахсаммыт. Ол аата бэһистэн алтыска, сэттистэн ахсыска икки бөлөх харахсаммыт. Көтөрдөр тустарынан боппуруостарга эппиэттиэхпит. Так, ыҥырабын Оксана. Аан бастаан маннык ааттаах бырааһынньык Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар 1894 сыллаахха ыытыллыбыта. Пенсильвания штат учуутала Чарльз Бабкок көҕүлээһининэн, кини идиэйэтин Петербургская телеграфная хроника диэн популярнай хаһыат өйдөөбүтэ уонна көтөрдөрү харыстааһыҥҥа аналлаах рубриканы аспыта. Онтон ыла Америка бары штаттарыгар норуот бырааһынньыгын быһыытынан ыытыллар буолбута. Россияҕа 1924 сылтан саҕаламмыта. Ити сыл юннаттар Москва таһынааҕы ойуурга скворечниктары ыйаабыттара. Онтон 1925 сыллаахха ыам ыйыгар Юннатскай станция аатырбыт ымгыы турар Ленинский город диэн сиргэ улахан бырааһынньыгы тэрийбиттэрэ. Чыычаах уйаларын ыйаабыттара. Бу бырааһынньыктар Владимир Маяковскай кыттыыны ылбыта диэн суруйаллар. 1927 сыллаахха Москва куорат оскуолалара бары кыттыбыттара. 1928 сыллаахха бүтүн дойду үрдүнэн бу хамсааһын киэҥник тарҕаммыта. Сыл аайы 15 тыһыынча скворечниктар ыйанар буолбуттара. 1930 сылтан эдэр натуралистар үлэлэрин тыа хаһаайыстыбатын кытта ыкса сибээстээн үүнээйини, оҕуруоту, сибэккини үүннэриинэн дьарыктанар буолбуттара. Онон сибээстээн көтөрдөр аналлаах үлэлэр эмиэ уостан барбыттара. Биэһэни эрэ сыллартан саҥалыы эмиэ көхтөөхтүк маассабай бырааһынньык курдук ыытыллар буолбуттара. Москваҕа кинини көҕүлээччинэн айылҕа харыстабылын бүтүн Россиятааҕы обществотын председателэ Смолин буолбута. Онтон ыла айылҕаны харыстааһыҥҥа оскуола оҕолоро араас өрүттээх үлэни утумнаахтык ыыталлар. Биһиги оскуолабытыгар сыл аайы көтөрдөргө аналлаах бырааһынньыкка бэһистэн ахсыска диэри кылаас оҕолоро кытталлар. Оттон начальнай кылаас оҕолоро чыычаах остуолларын оҥорон Кыһыҥҥы кэмҥэ эбии аһатыыны тэрийэллэр. Кэлэр өттүгэр улахан кылаас оҕолоро кыраларга көмөлөһөн, чыычаах остуолларын элбэтэн, кыракый доҕотторбутугар уһун, тымныы кыһыны этэҥҥэ туораан, күөх сайыны ырыаларынан, тойуктарынан өссө киэргэтэллэригэр көмөтө оҥоруоҕуҥ. Ити көтөр күнэ диэн бырааһынньык Оксана кэпсээбитин курдук оҕолор олох өрдөөҕүттэн 1924 сыллаахтан саҕаламмыт эбит. Ол гынан баран кэнники ити кини эппитин курдук юнацкай станциялар наараны үүнээйинэн дьарыктанан барбыттар. Оҕуруот аһын олордууннан, отонноох мастары олордууннан, сибэккини олордууннан, ол иһин буоллаҕына дьэ чыычаахтарга, көтөрдөргө аналлаах бырааһынньыктар арыый даҕаны аҕыйаабыттар эбит. Ол гынан баран биэһин сыллартан саҕалаан дьэ маассабайдык туох баар Россия уруккута Союз оскуолалара бука бары чыычаах күнэ диэн, көтөрдөр бырааһынньыктара диэн маассабай бырааһынньыктары элбэхтик ыыталыыллар эбит. Ордук ити эһиги хаһыаттарга, сурунаалга ааҕаргытынан сааскы бырааһынньыктар ордук тэрээһиннээхтик бараллар. Оттон биһиэхэ буоллаҕына бу аҕыйах сылтан бэттэх күһүн ыытар буоллубут уонна кыһын бу уже кыһыҥҥы ый саҕаланна дии ахсынньы. Ол гынан баран чыычаахтарга саамай дьэ кытаанах бириэмэ кэлбитинэн сибээстээн чыычаахтары кыһыҥҥы аһатыыны тэрийиэхтээхпит. Ол иһин дьэ бу сэтинньи бүтүүтэ ахсынньы ыйга аны сыл аайы биһиги чыычаах күнэ, көтөр күнэ диэн бырааһынньыктары ыытар буоллубут. Оҕолор эһиги өйдөөн кэбиһин. Бу 5-6 кыраадыстаах. Алдьархай уһун тымныы кыһыммытыгар эһиэхэ доҕор буола, сайын эһиэхэ дьэ көмөнү оҥороору быычыкаайык доҕотторгут барыбыайдар дьиэҕит таһыгар кыстыы хаалаллар. Кинилэр дьэ бачча тымныыга хайдахтаах курдук эрэйи көрөллөрө буолуой? Аһаабат кыайан тото-хана аһаабат буоллахтарына чыычаах көппөт, кыайан көппөт буолан хаалар, оттон көппөт буоллаҕына тоҥон өлөн хаалар. Ону оҕолор үгүстүк көрөөччүгүт дии, сиргэ өлө өлө сытар чыычаахтары көрөөччүгүт дуо? Ээ, оҕолор, көрөөччүгүт ити оҕолор өлөрбүт чыычаахтара буолбатах, үгүс өттүгэр тоҥон өлбүт чыычаахтар буоланнар, ол иһин буоллаҕына кинилэргэ дьэ бу саамай ахсынньы, тохсунньу, олунньу тымныы ыйдарга кыайан аһылыгы булуммат кэмнэригэр кинилэргэ иһи көмөлөһүөххүтүн наада. Ото саас кэлиилэригэр буоллаҕына биһиги өссө улахан бырааһынньыктары ыытыахпыт. Оҕолоор чуумпурун эрэ. Чуумпуран истимэ бүтүө. Төһөннөн айдаараҕа тоҕоччонон олох манта киһи бүппэт туһунан кэпсии туруорганна. Олох үгүс суоҕа. Онон төһө болҕомтолоохтук ииттэххинэ түргэнник наадабын этэн баран бүтүө буоллаҕа. Чуумпурун эн ини барытын туспа турума тыыллан кэбиһээри Онон сааскы бырааһынньыгы өссө тэрээһиннээхтик, олох били дьэ дьиҥнээхтик ити соҕурууҥҥу куораттар оҕолоро, оскуола оҕолоро скворечниктаах иһин ойуурга тахсалларын курдук кылаастарга сорудах биэрэммит, бачча скворечнигы оҥороҕут диэммит сорудахтааммыт, маассабай оскуола бырааһынньыгын курдук өссө чыычаахтар күннэрэ көтөрдөрү көрсүү диэн бырааһынньыгы саас ыытыахпыт. Онно кинилэр кэлээт даҕаны чыычаахтар хайыыллары оҕолоро уйа туттубутунан бараллар диэ. Ол онно дьэ матырыйаал биһиэхэ эмиэ көмө оҥорорбутугар матырыйаал эмиэ элбэх. Кинилэр ол бу ити лабааны ини оҥороллорун хомуйалларын таһынан алдьархай да түбүккэ түһэллэр. Ону таһынан буоллаҕына түүнү ини буланнар дьэ били сымыыт баттаарылар уйаларыгар сымнаҕас гына кыра оҕолоругар сымнаҕас уйа оҥоро сатыыллар. Ол иһин буоллаҕына Алдьаммыт хаатыҥканы ини, аны хаатыҥка оллоттордоххуна кыраһына бөҕөҥҥө хаалар диэ. Ол оннугу таһаараннар таһырдьа ыйаан кэбиһэллэр эбит. Ити хаатыҥкаат буллуна түүттэн оҥоһуллар ээ. Алдьархай элбэх түүнү дьэ кириэстээннэр кыбыс кытаанахын оҥорор буоланнар, тумсунан таттаҕын аайы түү туох да алдьархай элбэх кэлэр эбит. Ол иһин буоллаҕына наар алдьаммыт хаатыҥканы сыалай бэйэтин таһаараннар туохха күрүөҕэ гын ыйаан кэбиһэллэр. Оччоҕуна дьэ ыраахтан сылайан, алдьархай ыраахтан айаннаан, онон Унтыыгын уллара биэрбит хаатыҥкаҕыт тугун тобоҕун иһин ылаҥҥыт эһи уруна сылдьыахтааххыт саас уонна чыычаахтарга уйа тутталларыгар ити эмиэ көмөлөөх буолар эбит. Оттон кыһын аһатаргытыыр буоллаҕына ити чыычаах остуолларын ким баҕарар көрө сылдьыахтаах булар. Бу ким эрэ ыйаабыт, бу манна ким эрэ аһатыахтаах диэҥҥит ону аттынан таах ааһан хаалыман, дьиэҕититтэн сиэпкитигэр кыраты кумааҕы уулааҥҥыт аны кыра пакеттар иҥиннэр элбэхтэр, арааһына ити импортнай астар, лапсалар иҥиннэр хаалара. Онно кутаҥҥыт килиэп кытаххайа буоллун, сиэмэ буоллун, дьэ туох түбэһэринэн, ол гынан баран ити эт кыырпаҕын иҥин эмиэ сииллэр, оттон туустаах сыаны ини уурбаккыт. Чэ итинник чыычаахтарга сөп буолуо диэбит аскытын эһи аҕаламмыт онно кутан табыгырата сылдьар буолун. Аны туран хатан хаалбыт килиэби иҥин даҕаны ити улахан сиэткэлэр бааллар дии. Аны билигин луук атыыланар иҥин сиэткэлэрэ баар буолаллар хоппуруонабай. Онно оҕон бараннар таах эмиэ ыйан кэбиһэр, ыйаан кэбиһэллэр, ону кэлэннэр бэйэлэрэ тумсуларынан эмиэ туохтааннар, ичигэстээннэр сииллэр. Улахан кылаас оҕолоругар эмиэ сорудах биэриэхпит, кыра кылаастарга көмөлөһөннөр, ити чыычаах остуоллара куруук аһылыктаах буолалларын уонна чыычаахтар куруук сылдьалларын курдук ону эмиэ кинилэр оҥоро көмөлөһүөхтэрин наада. Аны биһиги буоллааны бу дьэ бу чыычаах күнэ, көтөр күнэ диэн бырааһынньыктарбыт барыта экологическай бырааһынньыктар үлэлэр диэҥҥэ киирэллэр. Экология диэн буоллаҕына айылҕаны харыстааһыҥҥа аналлаах. Сылы быһа ыытабыт. Кыһыны быһа ыыппыппыт таһынан сайыны быһа ыытабыт. Аны экологическай лааҕырдар диэннэр өссө ити көннөрү детскай площадка быһыытынан эрэ буолбакка, сайынын киирэммит өрүс биэрэгэр олорон эрэн палаткаланан олороммут, өссө ити өрүспүтүнэн теплоходунан устан кэлэр ыалдьыттары, улахан дьону даҕаны, оҕолору даҕаны көрсөр экологическай лааҕыр тэрийээри сылдьабыт. Онно дьэ биһиги айылҕаны харыстааһыны пропагандалыырбыт таһынан дьиҥнээхтик бэйэбит айылҕаны харыстааһыҥҥа аналлаах үлэлэри ыытыахтаахпыт. Биһиги ыытар үлэбитин бу улахан кылаастар даҕаны, кыра кылаастар начальнай кылаастан саҕалаан үлэлиибит. Ону буоллаҕына атын оскуолалар сүрдээҕин интириэһиргииллэр. Ону буоллаҕына биһиги наар бииргэ олорбоккобут эрэ саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну булан иһиэхтээхпит. Оччоҕуна эрэ дьон интириэһиргэтэбит. Наар биири ыытар буоллахпытына ону ким даҕаны интириэһиргээбэт. Ол иһин буоллаҕына кылааска бэйэҕит дьэ Экологическай программа оҥостуохтааххыт. Кимнээх эрэ чыычаахтара аһатыахтаахтар, кимнээх эрэ кыыллар суолларын үөрэтэннэр, манна чугас ханнык кыыллар кыһын кэлэллэр эбиттэрин, сайыҥҥы ойуурбутугар ханнык көтөрдөр, ханнык кыыллар баалларый, ону кылаастарынан үллэстэҥҥит үөрэтиэхтээххит. Холобура, Бүлүү оройуонун оскуолалара аҥардас биир тиэмэннэн олох республикаҕа аатырдылар кинилэр кыһыл кинигэҕэ киирбит олох наһаа кырыһыабай сибэккибитин сардаананы дьиэ таһыгар олордуунна дьарыктаналлар. Наһаа үчүгэй дии. Сардаанабыт болоно сылаайа аҕыйаан иһэн, кинилэр болоно ону сиэмэтин ичигэстээннэр дьиэ таһыгар үүннэрэннэр Бөһүөлэк иһинээҕи ыаллар тэлгэһэлэрэ барыта сардаана. Биһиэхэ манна аҕыйах ыал эмиэ сөбүлээн олордоллор, үүннэрэллэр уонна бүөбэйдээн көрдөххө иһиттэххэ наһаа үчүгэйдик үүнэрин эһиги те көрбүккүт. Аҕыйах ыаллар олордоллорун, Маймаҥаа олордоллор, манна даҕаны олордоллор. Онон ким баҕарар итинэн дьарыктаныан, үүннэриэн сөп, дьиэтин таһыгар араас үчүгэй кырыһыабай сибэккилэри дьиэҕэ таскытыр үүннэриэххитин сөп. Ону таһынан өссө алаастары үөрэтиэхтэрин сөп оҕолор үллэстэннэр, алаастарбыт историялара сүрдээх интириэһинэй, хас биирдии алаас ото-маһа үүнээйитэ, күөлэ, балыга барыта тус-туһунан. Кини хайдах уларыйарын, иһэрин биһиги бу билигин бэһис, алтыс, сэттис кылааска үөрэнэ сылдьар оҕолор оскуоланы бүтэриэххитин диэри үөрэттэххитинэ сүрдээх элбэх интириэһинэй матырыйаалы хомуйуоххут. Билигин биһиги Бу Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр оскуола улахан юбилейы көрсөөрү олоробут. Эһиил баччаҕа Максим Кирович Аммосов 100 сааһын туолар юбилейыгар ыалдьыт бөҕө кэлиэҕэ. Онуоха диэри биһиги сүрдээх элбэх үлэни ыытаммыт кэрэ бэлэхтээх хас биирдии кылаас арааһынай хайысханнан, ол иһигэр экологияҕа бэйэҕит тиэмэлээх үчүгэй үлэлээх тиийиэхтээххит. Экологиянан үчүгэйдик дьарыктаммыт кылаастарга онно-манна тиийэн сынньанар путевкалар, чугаһыттан саҕалааммыт аан бастаан биһиги Сахабыт сирин айылҕатын үчүгэйдик билсиэхпитин наада. Чурапчы оройуонугар Мындаҕаайы оскуолата диэн баар. Ол буоллаҕына аҥардас экологиянан дьарыктанар хайысхалаах оскуола буолан, туох баар предметтэрин барытын экологическай, айылҕаны харыстааһыҥҥа сыһыаннаан ыыталлар. Кинилэр республиканскай лааҕыры тэрийдилэр. Ол аата республика араас улуустарыттан экологияҕа ситиһиилээх оҕолор бараннар сайын үчүгэйдик сынньанан, босхо сынньанан, үлэйдээн, Амма курдук кырыһыабай ырыаҕа ылланар өрүс биэрэгэр айылҕатын үөрэтэн, билиилэрэ-көрүүлэрэ өссө элбээн кэлиэҕэ. Экология үчүгэй ситиһиилээх кылаастар оҕолорун туохха ыҥыраллар өссө Дворец детства диэн ити баар буолбат да куоракка Дворец детства диэн арааһына дьэ кыһын елка иҥин буолар елкаҕа эмиэ сайаапката оҥорун диэн олороллор үчүгэйдик экологиянан дьарыктанар оҕолорбутун биһиги живой уголокпутун көрдөрүөхпүт радиока улахан элиэн үөннэр бааллар араас туохтар чыычаахтар попугайдар балыктар иҥнэр бааллар уонна саҥа дьылга елкабытын көрдөрүөхпүт онон дьэ саҥа дьылга диэри туоханы ситиһиилээх үлэни ыыттаххытына эһиэхэ эһиэхэ дьон иһэрбэр сырдынарыаххытын сөп дьэ ол курдук кылаастар бэйэҕит толкуйданаммыт элбэх үлэни былааннаан уонна Максим Кирович Аммосов юбилейыгар экологияҕа сыһыаннаах үлэлэрбитигэр эмиэ ситиһиилээх түмүктэри баҕарабын. Түмүкпүтүн этиэхпит. Онно бу кластер бары активно үчүгэйдик кытыннылар. Биһиги онтон билигин сүүмэрдээн аҕыйах оҕолорго бэйэлэрин айымньыларыгар айымньыларын аахтаран аахтарыахпыт этэ бу санаа таһааран. Так, биһиги онно бу хас биирдии кыттыбыт оҕоҕо барытыгар ручка бэлэхтииргэ ананныбыт. Ол курдук кинилэргэ элбэҕи суруйдуннар, биллиннэр, көрдүннэр диэн. Сыанаҕа ыҥырабын Данилов Айаал, сэттис А кылаас. Кылын курдук кыталык кылын курдук кырыаран тунаарыйбыт үтүө харахтаргынан Сэрэйэн көрөрүҥ, миэхэ икки алмаас суккураан эрэригэр дылы. Оо, кыталык барахсан, дьоллоох кэм кэриэтэ үҥкүү кэмигэр суккуһуу гынан далбаатаан биэрэриҥ. Сыанаҕа ыҥырабыт Татаринов Айсен. Харкаах уҥуохтаах кэрэ кыыл кыталык кырыымпалыы ыллаата. Кэлиҥ бары диэбиттии кэрэ дьикти куолаһынан оһуохайга ыҥырда кэрэ кыыл кыталык. Кыырай халлаан диэкиттэн кырыйа көтөн кэлэннэр кырдал күөх хонууга кылбас гына түстүлэр. Кэккэлэһэ сиэттиһэн оһуохайдаан бардылар, үрүҥ күнү уруйдаан ыллаан-туойан бардылар. Кыһыннары-сайыннары барбакка кыстыыр хап-хара харахтаах, хап-хара тумустаах, ирип-тарып көтөн ас көрдөөн иллэҥ буолбат. Лукина Шура. Деревняева Туяра, Денисовка. Романова Любомира. Торопова Нюрбияна. Уонна Сивцева Таня, ахсыс А класс. Билигин биһиги икки бөлөххө араараммыт көтөрдөр тустарынан боппуруостарга эппиэттээхпит. Манна кытталлар өйдөөн истин бэһистэн алтыс кылаастарга бастакы бөлөххө. Иккис бөлөххө сэттис ахсыс кылаастар. Манна булан билигин боппуруостары биэриэҕэ Сивцева Саша. Сөпкө билигин ыллаҕыт. Бастаан сөпкө киһиэхэ биһиги фишка биэрэбит. Ким элбэх фишкалаах ол аата көтөрүн билээччи диэн аатылар. Намылыын сүгүрүйэр көтөрө. Санитар көтөр. Ханнык көтөрү ойуун куоската дэнэрий? Викторинабыт бүтэр. Билигин саамай элбэх фишкалаахтарга биһиги туриспытын кинигэни туттарабыт. Ол курдук бастакы бөлөххө Татарина Васенна Под водой биологи диэн. Уонна сэттис ахсыс Артурга тахса. Саша Элбэх Улаата биһиги Дьяконов Сашаҕа көтөрдө туттаран билэрин таһынан өссө бу следопыт буол, следопыт буоллун диэммит кинигэ биэрэбит. Так, билигин биһиги көтөрдөр күннэрин тематическай биэчэрбит бүтэр, аны билигин үҥкүү буолар, үҥкүүлүүбүт.